Doliyo pattettun othaliyo sroddha loi aoj guri prarthona gorongor. Dānaṃ icchāriyaṃ buddhaṃ, dānaṃ bhogaṃ upaṭṭhitaṃ, dānaṃ attano rakkhanti, dānaṃ saggassa sobhanaṃ, dānaṃ santikarā sukhaṃ, dānaṃ nirayaṃ na gacchati, dānaṃ varaṃ nibbāna sukhaṃ paṭinissati. Ecche November majo 17 tarik, 2022 Ingreji Bisudhajje din, Judosri Subolong Tapoban Biharot 126 foot Buddho murti utsorgo upolokkhe ayojito punyo onusthanot ditiyo dinor onusthanot bidya porbot hissu hoda hobar agedi bondona gorong Trilok Shrestho Mahakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore. Se poredi bondona gorong porinibbapito porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit age iyot porom pujjo Bonobhante, sisyo songho prodhan, toda Rajbon Biharor abasik prodhan, mor sroddheyo Pragyananda Bhante thagire bujiyo, jugo jugo jugo. Aro uposthit age iyot Subolong Sataprema Biharor sujoggo odhyokko sroddheyo Buddho Sri Bhante soho jara mottun dangor dangor bhante nana hi mottun ecchon, tarare mui bondona gojilung. Ebong sneho bhajon mo gurudev nana hi mottun ecchon, tarare prodito jibonot bhante kamona guri. Nana jagattun ecche upasok upasika lok, tomar bekkunor ihokal porokal sugo, sokol prokar rog bedi apod bipod ontorai upodrob kali jok, punorjonmot nirban or hetu ok, enikke ashirbad kamona gurinei songkipto guri bai ekkan tomar loi dhormo alochona gotton jano. Accha, ami protidin hoda hoi na, hoda hoi na, ham guri na. Ami protidin hoda hoi, ham guri de. Oi na? Accha, ei hoda hoi ami hondokke mondo do? Ei hamani hondokke mondo do? Proshno tomar jodi goro, uttor hi diba tumi? Uttor ami to tomar dile. Uttor hoyede, ei je manuj hoda hon, ham goro. Kichu manuj hoda hobatte, ham guribatte hub prosonno mon do. Je monan hub dol, hub pobitro mon. Kichu manuj tara enikke dol ekkan mon do, tara mugottun je somosto bakko nigileba, ekko dol mondo nigileba. Hoda, jodi ta hono ham gora pore, te ham guribode hintu dol ekkan mon. Ei je dol ei mon dol, keu jodi hoda hon, hono jodi ham goron, Buddho hoyede siyot, sukkan tare saba dokke gora. Jemon tumi jodi ekka icchu, 70 jon ekko saba age. Mo sabo mo hoyesi. Oi Jurosuri Bengal Porojo Hudurot ei sababo ei paba. Tumi jara icchu, tumi hintu se sababo ei paba. Se sababo tomare onusoron gore, tomare lora. Hokke jinis pabo, jekke alo pore. Sekke je digide amar bishini ekko saba thiye age. Hintu ondhokarot se sababo dega no jai. Edokke gurinei ama jibonot je ham gocche, je hoda hoye, jodi dol ekkan mondo hoda hoi jedi oi, tole amar nirban obo. Iya, sukkan more no togede lore bode. Jemon buja pore no, o saba, mo loge jaba, mui no, mui didi, iccho, no dakke guri, tara buja pore. Ei je punyo manuj ni jeti, hotta gore, gojje de ibere. Suk dilotte. Manob kule gele manob kule, debo kule gele debo kule. Nirban pojjonto dibatte nile. Amare hi gore? Ei punyo mane, orthat dol mondo je hoda hoye, je ham gojje, siyene amare sob somoi je sukkani dibatte de, punyo gune thak. Chitto tare daga no gore. Gorle, gai gai lole bole. Proshno jage aro. Dol mon kahake bole? Prosonno mon kahake bole? Monani to dega no jai. Tolo monani dol naki ol, naki dol? Monan to dega no jai. Monan dega jatte jeinei amader ekko sutro siga guri. Ta monan ene ami bujhi paribo. Ta monan dol naki ol, naki dol. Tar monanot ami sini paribo ekka hoda hono jeni dire. Rag hamani ini ham gore. Siyot naki siddhanto lobo paribo ge, ei ta monan dol noi, ei ta monan dol. Gom monottun honodin hono ekkan gom hoda edo noi, jemon mittha, kotu, britha, bek. Bek mane ekjone ekjone hintu hoda edo noi obo, dol monottun. Korkos, sotto bakki, gom bakki. Ei to hoda, gom monottun no nigilibo. Sottore mittha, mitthare sotto. No janile jana, janile no jana. No degile dekko, degile no dego. Ei to hoda, gom monottun no nigilibo. Ebong sobroma, jiyen hor no lagbe, mon no lagbe. Jiyen hor somajor ugure, dejor ugure, sikkha khetre, dhormo khetre, paribarik khetre, hono hissu unnoti noi. Emon hissu hoda de noi. Sekke hono ekkan bana, hub ekkan dol mon. Dol mone se bhasha majje de, guri guri jai. Ebong se bhashar karone manjor mongol, suk oi. Dol mon manjye, prosonno mon manjye hoda hole manjor mongol obode, omongol noi. Tara hoda jodi tumi sunode oi, honodin dugot potta noi. Jemon gorani jodi thik moto bristi borshon oi, siyot gajotte, pranitte, jonojibonotte sosti oi, gom lage. Thik jekke se dol mon manjye hoda hoba, sekkene se gaj, posu pokki, jonojibonotte shanti ekkan firiye, tar bakko loi, tar hoda loi. Biswobasi shanti, suk, mongol, unnoti srishti oi. Hote pare sire ekko grihi, hote pare sire ekko mrittu. Je keu hoda hobo, dol mon chitto loi ekka hoda hoba, somosto pranitte tara mongol kichu guri deba. Karon tara mane sob kichu biswo mongol otte tara mono puri dilo tara mane. Ek atmomongol, poromongol, uboye mongol otte tara mane mono puri dilo. Jehetu se dol mon, jemon jodi ki sugondi gulong oi, ator, spray, jemon gulong oi. Jehetu hono din dugondo nigilo na. Sob somoi jodi sugondo nigilo, ar do mas kene. Oi sugondi spray, ator gori spray, ator jemon ator, scent jate mui jahak pagan oi. Sittun hono dugondo aro na. Je manjor monan jate prosonno mon thai, khuji mon thai, dol mon thai, sekke tattun dol dol bhasha suni jai mon de. Jodi ta monan dol oi, ta hamani bekkani dol obo. Ta hamani atmomongol, poromongol, uboy mongol. Emon ham guri jebo ta bidi, ja nijor mongol obo, manjor mongol obo, uboyor mongol obo, ta bidi emon ham guri jebo. Dol mon khuji nigilibo. Dekha jai, dol mon manjor songsporso thanaiyo jogodot hub punyoban sotto lagi. Dol ikko manjor mon mili juli thana, tar songsporso thana, ikko bishal ikko tara thana bana oi. Jemon jodi bor gaj thai, se gajcho tole je jai, gai gai saya pai, gai gai batas pai, shanti pai. Bagan ore shanti de gajcho, ekka saya de gajcho, ekka aram de gajcho, hissu hono goro. Gajcho siyot gele, gai gai shanti pai se gajcho tole. Je gajcho tole hoto. Thik Pujjo Bhagwan je elo. Tar monan dol hini biswo pranitte hoda hoye, tar guri di. Ta saya jibon jeyon, ikkuyo ubo pojjonto unnoti no pare. Porom Pujjo Bhagwan to sara, Tole ekdin roibo. Ikkuri no suri duniya jabot. Dugot pocche, dugot poccho, bipodot poccho. Bekkune honne santi, santi, santi. Ei je ekko dol mon, je monot lobh noi hota, je monot hingse sunno oye, je monot dukko chiti sunno oye, se mon dol mon oye. Je monot moddhe hono lobh, hono nijor proti lobh na thebo, hono atmosat dile no sa, hono sompotti, hono nijor proti, hono lobh no gore, se mon dol. Je mone sob somoi manjor mongol chinta gore, Ishwar prani kolyan hok, suk hok, santi hok, unnoti hok. Ita sob somoi kamona gore. Mukti sob somoi gore, se mone to. Je mone bicchej gore, kormo age. Je mone bicchej gore, phol age. Je mone bicchej gore, phol age. Je mone bicchej gore, kormo age. Se mone boli harap phol di pare. Se mone boli harap phol di pare. Mone harap phol di pare. Je mon micche dristi somponno obo, sommok dristi somponno obo, gyan mane bosilo, te kormo bicchej guribo, ki jogotor moddhe kusol kormo age, okusol kormo age, iyen te bicchej gore. Kormo bole ki, ami kormo bole diyen de, sukormo, kukormo, kormo jodi bhag guri. Tole jogotor moddhe ei kormo ani age. Arekta hoda bole, pap age, punyo age, ini age. Tole ei pap ebong punyo, suphol age, kuphol age, iyan ta bicchej gore, ikko dol mon age. Arekta bicchej gore hi, ei suphol age ebong kuphol age bhog guribatte nirdisto kichu jaga ei songsarot age. Sommok dristi somponno age ta siyan prottokke mono bidire bicchej gore. O, sukormo jodi gorong, ami oi, ei kormo bole je jagat gele dukko age, se jagat mui jonmo gori. Manob kule gele dukko manob, debot kule gele dukko debota, Brahma lokot debo, ekson nirban debo. Ei je bicchej gore, mui jodi pop ham goronge oi, tohole mor punojonmo ei jagat oi. Hintu manuj jodi ekjon oi, Kottiyo guri, Brahma guri, jonmo guri debo. Bhog sompotti mora kole, ei jodi debo guri jai, uttom debota obo. Onek somoy Brahma lok suk bhog guribo. Je ekka debo suk them, manob lok suk them, Brahma lok them, tarpore tumi nirban them. Besi ekka bo. Onek je sukormo age bicchej gore, sukormo phol age bicchej guribo, te sini guribo de. Ei gore gele se jagat punojonmo oi. Ebong duk no pele hi no jai. Tomattun ikke se ki mon age, tumi hi bicchej goro? Kormo age, bicchej goro, tumi kormo age. Bicchej hi goro tumi? Ei kormo phol bhog gotte debo aro. Jodi mui bojong kichu guri thang, pap kichu guri thang, ijjot, norok, osuk, pere, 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 pere. Ei jagani thakke mui jodi harap ham guri thang, ei harap ham mui ei jagani hele mui bhugi hele mui. Ebong manuj age emon hi obo? Ongohani, pongu, leng, abu, buk, gorib, thega boga, guru suru, undo undo, hara horok, benga horok. Ei je gorib guri motto jonmo guri. Jodi mui pap kichu guri thang, ei kormo phole mui hamakkai bhobo sagarot mui themboi, ar mukto oi no paribo, ar mukto oi no paribo. Ei bicchechan jokkon porjonto no ebo, tumi punyo ham guri no pariba. Kormo phol bicchej goro, kormo bicchej goro, porokal punojonmo bicchej goro, no tugiba, no tugiba. Jodi kormo phol bicchej no goro, porokal bicchej no goro, punojonmo jodi bicchej no goro, tugiba. Jodi mone hocche, bana ei jonmo, ei jonmo hocche. Otit jonmo jodi dikhi ami, punne jonmo. Ononto kal, ononto jonmo, koto jonmo chole jebo. Koto songsar, koto ghor, koto jaga, koto bhumi, chole jebo. Bhuri bhuri je jaga bhuri bhuri mor. Je ago jonmo dekte jebo, koto koto jebo, koto rajotto gocchon, koto sompotti gocchon. Hoto Brahmadevor Brahmasuk, hoto Devagor Devasuk, hoto manuje ejje rajadore jonme, hoto biddotani, hoto rup, olo madi hedi, pani hedi, agun hedi. Aha, sei jonom ononto jonom dhori ejje. Ei jonomo ekkena somoy banai de matro. Ekka somoy iye. Keu age 10 bojor age, keu 30 bojor age, keu 40 bojor age, bojor. Ekkena somoy ami hoto na kichu guri, hoto na kichu guri. Ei somoyot ami ekkena bade ami habor subor ekkena guri. Dole dale suri bak guri. Keu sot pode, keu osot pode, keu manuj mari guri, hoto kichu tenga ham income gotton. Hoto gotton ghor, hoto jaga, hoto room, hoto kichu gotton, hoto kichu gotton. Tattoli jibonor moddhe, amar to sotto nore suri bak, suri bak, suri bak, hoto kichu gotton na. Othocho ja kichu goro, ekkani tomar poro sompotti oi. Ekkani jagoi, jaga jumi hintu, ugan iyen to, puri gele di gele, ekkani no to, ekkani to. Ja peiyo jibonot, otit jibonot jedokkani eccho, ekkani tomar poro sompotti oi. Ei jibonot jodi dego, ei dego sompotti, podobi, khomota, ekkani poro. Ei je mujungi bacche age, ononto kal bacche age amare. Hoi jonom dukko pai jebo moksode. Aro hoto jonom hoilo de, hoto jonom sopon hoye de, mor hi bile pani. Hokke dukko pai mui, hokke nirban je. Jotokkon porjonto nirban no obo, trishna hoi no obo, totodin porjonto sure jeba tumi, hitte hoye hissu hoi no paro. Ar ei jibonot jotto oi pari, se jibonot Brahmo sinta no obo. Sobcheye bhoyaboho ghotona, sobcheye bhoyaboho ghotona. Bujhone hoto jon bacche age tomar, oi bappo tomar bacche age tomar. Thik nei, thik nei. Ei je bujhone tomar, oi mane ei je Buddho bhidire Krishna hole nirban jeba jeba. Ei je ei somosto durgotona ghotona. Ei ghotona karon ortho olode Krishna hoi no porjonto, punojonmo nirod guri no porjonto, uge doroda no porjonto, abot bipode no dibo, bhogoboto no dibo, suge santiye thebo, suge santiye thene durgotto nirban, mukto nirban hoye. Ei gune tomar ekkan bol dibo. Ei je Buddho protimurti bo, 126 foot Buddho protimurti, Bangladeshor moddhe sorbo brihot ei Buddho protimurti bo. Muiyo buji, amar amitte ekka Sakar Bana Biharot, ei ekko bej bikkheto Buddho protimurti ami pai pacchi. Ekkene ade bola bej bej na diye. Muiyo bektigoto amar amitte ekka guri pacchi. Muiyo buji, muiyo se protimurti bak gori, muiyo dite diyo. Ei je Jurosuri, amar ekkan sundor ekkan mil age. Amar ekkan Jurosuri, amar ekkan Jurosuri. Amar Jurosuri, Jurosuri, amar ekkan Jurosuri. Tara mane hoide, ekkan Jurosuri, oh. Ta ei Jurosuri to, ikko to 360 ta Buddho murti oi. Se Jurosuri, bino bano 54 foot 9 inchi ikko Buddho murti oi. Amar jogota bocchi, jogota bocchi. Tumi no jogota bocchi. Eh? Jogota bocchi, amar jogota bocchi. 54 foot 9 inchi tumi age amar, prai 55 foot kasakasi. Motamuti ekkan soman to oi. January di ranga complete obo. Aja gori onne agami kothin sibor dana ek sate dui pagi lagibo. Ek kothin sibor dan dui Buddho murti utsorgo. Bujho? Aja gori apatoto jodi poribesh poristiti gom thai, hoyto sei somoy amar iye utsorgo obo. Dekha jai, ei je ekkan amar ei jagani, ene ki ekko boro boro protimurti guri para na. Ami no thebo, no thebo, no thebo, bule sinte hocche na. Honto bhante no thebo. Ekdin ei Buddho murti je thana ami, manje bisoron goribo. Mui muri jeboi, hintu se soron guribatte se murti obo. Shoto bosor porjonto thebo sibe hoyto. Sibe amar nirapottadayok, shantidayok, sukhodayok, muktidayok. Ei murti guri hobo. Tumi ami hi ham gocchi, tumi hobor no pao, tumi ami hi ham gocchi. Hi ham gotton, hi ham gotton ami. Ei protimurti guri hi ham gotton ami. Sei protimurti guri hi ham gotton ami, kene hobor no pao. Emon hon, je kotha dibo. Iye, iye ekkan aro dagi. Iye gaccho dega lagebo, phol dega dong, se dega na, hono dega dong. More habi, more habi, so. Mane, mone mone lage. Hintu mosibot te lage. Ta mone lage, hoda, hoda tuli lage, hoda. Ekkan dino pore lage, hoda tuli. Ejo, mone lage. Ei je dana, ami se gaccho pore je, hoda tuli. Ami ei je ki ham gocchi, Buddho protimoto mile, hoyto ekko hono mile. Emon ekko din ebo, ei pholo jekke pagibo, sekke amar ei pholo dagi pagibo. Su obo. Debo bile bile debo sompotti, mane bile bile mane sompotti, ei maha sompotti obo. Ei je Buddho murti tangor, hi je subo. Mui jekke jama kono sot mok bodung, gojja baba. Se jama ko gurinei, ora ka sot baba kere. Mo jibono mui to Buddho murti guri jebo. Amar oni otte sidu, kono tek no pai, kono bada nei, kono somossa nei, orthonoitik hok, poribesh hok, sob dik diye. Rona sate ta bole sob somoy guri jebo. Osiri, buji o paite, tenga bere diyo. Ohape tenga diyo. Eki, eki ham chole, odi eki ham chole. Ekko manje tenga bere diyo, eki diyo. Ekko manje tenga bere, eki diyo. Ek paro soriyo. E Buddho murti tenga bere bere. E bola tenga bere bere diyo. Diyo, diyo. No suno, no suno. Tomar iye tenga bere diyo, diyo. Ei kormo maddhome amar poribar. Buddho murti maddhome je poribar amar diye. Je tumi dan diye Buddho murti dibo. Tumi jodi diye diye amar. Tumi hole ma, tomar ortho diye diye. Ei je Buddho murti dibo, se diye thebo. Jotodin thebo, totodin punyo thebo. Ibe dan gocchi baba. Aje tumi ekkan dol ham goccho. Ikke proshno jagate tumi dol mone goroniyo nai. Ei je ham goccho ni, hoda hoibo, tenga dede, hindikke mon hoibo, olpo somoy dekhi. Tumi je khushi mone, dol mone, gom mone tumi tenga di thago, ham guri thago ni, hoda hoi thago, Buddho murti gotte. Ei suk tomar monire kono, ei suk tomar monire kono. Jara Buddho murti dan guriba, obo sonto bab guri guriba. Bhari guri bile kana bhante hoibo. Dole mane dol dol. Manob jibonotte rup pani hatta dorkar. Ek amar hobor nei, hoda guri bari sai guri da. Ek jana guri. Manob jibonotte sontusti mane obossoi dorkar. Karon prothom manjor jete dega jaibo, sekkene mono santi. Manujor rup hi oi manjor? Rup manjor sok gure de. Rup manjor sok gure de. Bhogoban Buddho iyo sotto manjor rup pano. Ei rup pano je mano, ei jara Buddho murti dan goccho, Bhogoban Buddho mane ottonto suru Bhogoban siyara. Ekkan samne manjor mane, oi je oi, emon hobo, ekka bhalo lage do. Emon soundorjo thani obo, prithibi bo tha muan. Tha muan degile, jara manjor santi utpotti obo. Bana muan bolone no obo aro. Ongo prottongo poripunno guri. Ongo prottongo, sok, nak, hat, at, theng. Ekka poripunno, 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 poripunno guri. Ei Buddho murti dan guri obo. Sudu ongo prottongo poripunno ole no obo. Tar pire mane bole ujjol borno, chokchokke ranga ranga, bekkune tomar ranga ranga, bot mari ona ni ora ranga ni obo. Jani bana ni bot mari to ranga ranga ni. Ranga ranga ni to. Saman ranga ni. Ei sam ranga, sam do, ho, ei oi de, Buddho murti dan guri obo. Ei tinan jatto age se oi de. Ekdike ongo prottongo dol thik age, obor dike mugo seyara, maya seyara, obor dike hi age, ho, ei, are oi jebo. Ibe tin bojor age jebo, are. Jai hok, ei sitte tumi je ham gorla, ei bosor gorla, ei punyo sompotti tumi orjon gorla, eh? Jaba ule agate manuj punyo jara gorla, tumi bhobissote jodi sob sommok sombuddho bol mago, siyen hoile ekdin puribo. Jodi pocchek Buddho bol mago, siyen puribo. Jodi srabok Buddho bol mago, siyen puribo. Ei Buddho murti dan ekkan guriye, bicchor bol bola, ei bicchor to siyen ekkan guriye guriye. Ja hok, tomar bekkuno suk mongol hok, ei ashirbad kamona gurinei, mongol ashirbad tullo. Sadhu, sadhu. Ate lagi. dide hoda bari gom lagilo amattun.